Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҭоуба ашьҭаҵара аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу узырбо хҭысуп. Атәылахьчара аминистрраҟны арра маҵзура ахыҵра иазыхиоу аҿар ҭоуба шьҭарҵеит. 15 шықәса раԥхьа, Кәыдрытәи аҩхаа ҭарцәраан, дҭахеит ҳаибашьцәа рахьтә аӡәызаҵәык Беслан Агрба. Атеориатә ҵара, уи инаваргыланы апрактика алабораториа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агроинженертә факультет астудентцәа рҵаратә процесс шеиҿкаау. Аҟәа ихацыркуп астолтә қьаҭымпыл азы раԥхьатәи Афедерациа Ахада Омар Кәарҷиа игәаларшәара иазку жәларбжьаратәи атурнир. Ацәа иаҵәоуп, агәы ҟаԥшьуп, уаа шәҩыла иара ҭәуп. Ижәдыруама изакәу? Ииашоуп, акарпыжә. Изеиԥшрахазеи сынтәа акарпыжә аазрыхыз рҽаҩра? Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Пицунда ауааԥсыреи асасцәеи ақалақь амш рыдиныҳәалеит. Уаҟа иазгәаҭоуп. Ишәыдысныҳәалоит ижәытәӡатәу Аԥсны ақалақьқәа ируаку Пицунда ақалақь амш. Адоуҳатә культуратә ҭынха беиа змоу Пицунда Аԥсны ихадоу қьырсиан центрны иҟан акыраамҭа. Пицундатәи аныхабаа иахьагьы аорӷантә музыка абзиабаҩцәа зҭаауа ҭыԥуп. Ақалақь аԥшӡара, аҳауа зҩыдара, ашәаԥыџьаԥ, амшын аԥшаҳәа, асасдкылара, ирбоз ихнахуан есымшагьы Аԥсны иаҭаауа асасцәа. Рлагаламҭа дууп Пицундаа рҵеицәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аиааираҟны хашҭра ақәым иаадырԥшыз афырхаҵара. Урҭ аӡәырҩы ҳаԥсадгьыл Аԥсны ахақәиҭра рхы ақәырҵеит. Рыхьӡ кашәара ақәым ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа ахьӡырҳәагақәа. Иахьагьы Пицунда амалқәа зегьы иреиҳауп ара иқәынхо, ихандеиуа ауаа, зықалақь гәакьа иамаз ахыԥша бзиа мырӡкәа иаазго. Аныҳәатә гәалаҟазаара шәыгымзааит, ҩнаҭацыԥхьаӡа игалааит ахәыҷы иччабжь, еизҳазыӷьалааит, иҿиалааит ақалақь, шәаргьы ҳаргьы ҳусеицурала. Ҽаанбзиала шәнеиааит, акыр иаԥсоу Пицундаа, абас аҳәоит адныҳәалараҟны. Арратә ҭоуба ашьҭаҵара ныҳәак иаҩызоуп архәҭазы. Ҿыц арратә маҵзурахь еинаԥхьаз аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Мызкы иалагӡаны дара рафицарцәа аҽазыҟаҵарақәа рыцмҩаԥыргон. Шәахәаԥш Сариа Кәарцхиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Арратә форма рышәҵаны, рхаҿқәа рхалашо игылоуп аҭоуба здызкыло аҿар. Аҭоуба ашьҭаҵара ари аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу узырбо хҭысуп. Дарбан солдаҭзаалак ари амш дазыԥшуп. Арратә ҭоуба ашьҭаҵара ныҳәак иаҩызоуп архәҭазы. Иахьа азыҟаҵаратә центр аҿы аҭоуба шьҭарҵеит акурсантцәа, Урыстәылаҟа иҭало абитуриентцәа. Даараӡа рхы бзианы иаадырԥшит, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аҵара иахьҭало, Урыстәылаҟа иахьцо, ибзианы иалго, иара убас иахьа ирыдысныҳәаларц сҭахуп рҭаацәагьы. Тиументәи аинженерҵараиурҭа иҭалаз Саид Делба игәы хыҭ-хыҭуа дазыԥшын иахьатәи амш. Арԥыс дахәыҷы аахыс арратә ус дазҿлымҳан. Иара Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рҭаацәараҿы изҳаит. Гәҭакыс имоуп аҵара ҵаны Аԥсныҟа ахынҳәра, излаилшо ала иԥсадгьыл амаҵ азиурц. Иахьа ҳа ҳзын акрызҵазкуа мшуп, избан акәзар, иахьа амҩа ду ҳазнылаз ашьаҿа ҟаҳҵеит. Сҩызцәа зегьы ирзеиӷьасшьоит аҵара дуқәа ҵаны иаарц азыҳәан. Схәыҷы аахыс сгәы азыблон абри арратә училишье сҭаларц азыҳәан, адисциплина даара исгәаԥхон. Арԥысцәа ирывагыланы ҭоуба руан ҩыџьа аҭыԥҳацәа. Амина Лиԥсаиа Санкт-Петербург иҟоу Киров ихьыӡ зху амедицинатә академиа қәҿиарала дҭалахьеит. Уи аҵараиурҭа баша иалламхит. С самого детства, наверное, хотела именно в медицину пойти, вот, и так и получилось, выбрала именно этот вуз. У меня папа всю жизнь был военным, и что-то захотелось пойти по этому направлению. Здесь я была 12 дней, мы тут готовились, ну, у нас был курс молодого бойца, нас учили каким-либо военным действиям, мы даже стреляли. К нам относились очень мягко, хорошо, в отличие от мальчиков, вот их гоняли на самом деле. Вот, но у нас всё было хорошо, к нам мягко относились, но в то же время держали под контролем. Ари агәырӷьаратә усмҩаԥгатә ахь аҭаацәа рааԥхьара уажәшьҭа традициак иаҩызоуп. Поздравляю вас с поступлением в военные вузы Российской Федерации. В первую очередь, никогда не забывайте, какой вы нации, откуда вы приехали. Возвышайте Абхазию, служите достойно и вернитесь сюда все лейтенантами. Я вас от всей души поздравляю. Конечно, хочется поздравить наших молодых курсантов, ребят, которые сейчас вот уже фактически приняли присягу и начали служить в нашей абхазской армии. Успехов в учёбе, Они нужны будущей нашей Абхазии, они нужны нашей армии, они нужны нашей стране. Поэтому, конечно, я очень горд и рад, что такое количество наших молодых ребят идёт на службу в армию, идёт именно по военной линии. Это очень важно, ещё раз повторяю, для нашей молодой страны. Так что всего хорошего. Пусть они вернутся через 5 лет и встанут в наши ряды, в нашей абхазской армии. Нанҳәа мза анҵәамҭазы ҭоуба шьҭазҵаз зегьы Урыстәылаҟа рҵараиурҭақәа рахь ицоит, ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьоит. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, адырраҭара «Сабшалазы». Нанҳәа мзазы иазгәарҭоит аргылаҩ изанааҭтә мшы. Ари аус знапалаку зегьы рпрофессионалтә мшы рыдиныҳәалеит аҳәынҭқарратә еилакы «Аԥсны аргылара» адиректор хада Руслан Тәанба. Уаҟа иаҳәоит: аҳәынҭқарратә еилакы «Аԥсны аргылареи» хаҭала сареи ишәыдаҳныҳәалоит шәзанааҭтә ныҳәа, аргылаҩ имш. Ари аныҳәа еиднакылоит аргылара знапалаку зегьы: аргылаҩцәа, апроект ҟазҵо, архитекторцәа, анџьнырцәа, егьырҭ азанааҭқәа змоу рхаҭарнакцәа. Жәытәнатә аахыс аргылаҩ изанааҭ ҳаҭыр ақәын. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит шәусураҟны алҵшәа бзиақәа, агәамч, агәабзиара ҳәа аҳәоит адныҳәалараҟны. Аҭоурых арыцхә. Нанҳәа мза 12, 15 шықәса раԥхьа, абри амш аҽны, ашьыжь асааҭ 6 рзы Аԥсны архәҭақәа ажәылара иалагеит Кәыдрытәи аҩхаа аҟынтә ақырҭуа еибашьцәа рықәцаразы. Нанҳәа 12 рзы машәырла дҭахеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьаз Беслан Агрба. Шәахәаԥш сколлега Сариа Кәарцхиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Ӷәада ақыҭан ииз иааӡаз Беслан Агрба аҭаацәара ду далҵит. Иаб Леуарсан Агрбеи иан Маруа Абрыскьыли ирыхшеит 12-ҩык ахшара, фҩык аԥҳацәеи фҩык аԥацәеи. Беслан зегьы дреиҵбын. Зхы инаркны зшьапаҟынӡа аԥсуара зылааӡаз Беслан даныхәыҷыз инаркны цәаҩала, ҟыбаҩла аӡәгьы диеиԥшмызт. Деилҟьа-еилӷәыцәын, игәы ԥшқан, дразын. Ақыҭантәи ашкол даналга ашьҭахь ирратә уалԥшьа ихигон Агәӡера аҳаблаҿы. Усҟантәи амомент азыҳәан Виачеслав Григорьевич Арӡынба, ҳапрезидент аԥхьатәи иохранаҿы аус зуан Аҟәа саан. Аҽны асессиа цон, ари сашьа Беслан, уи нас арра ихигон, ара Агәӡера даан. Ара атанкқәа рыман Аҟәанӡа ианҩеи, арҭ Агәӡера инхеит. Агәӡера ианаанха, часть шыҟаз рымдыруази, нас усҟан ацәгьаҳәаҩцәагьы ыҟан, частьқәа ахьыҟаз егьыс. Ирыкәшо ианалага, акомандирс, замкомандирс иҟаз убра аурыск дыҟан. Абри 42-уаак ротаҿы, дара рчасть аҿы иҟаз аашьҭихын, нааҳәан иҟоуп, Кәыдры иаҩҵәаны, Кәыдры иаҩҵәаны, иманы дхыҵуеит Очамчыра араион аҟны. Аибашьра ианалага, аишьцәа иаразнак изеибамԥшааит. Виачеслав Аҟәа ианалала, еицыз иҩызцәеи иареи Гәымсҭа ацҳа нырцә инхеит. Усҟан дара ирыӡбоит шьапыла-шьхала Очамчыра араион ашҟа ацара. Ус иагьыҟарҵоит, аӡи амҭҟьалаҿы аидыслара ӷәӷәа ҟалеит, аха дара рыԥсы ргеит. Виачеслав илшеит Ӷәаданӡа анеира. Аҩны дахьааиз иашьа Беслан дибеит. Анаҩс фҩык аишьцәа ирыӡбеит аԥхьаҟа иҟарҵаша. Усҟан Виачеслави Беслани ракәын абџьар змаз. Ҳалагеит агруппа еиҿкаара. Ӷәада ақыҭа, усҟан Кәачарааи ҳареи нас ҳаиҭанеиааиуашәа еибашьра даҳаҟан. Арра аларгало иалагеит уа Кәачара. Ар рацәаны иаларгалеит, атехника рацәаны иаларгалеит. Аибашьра ианалагоз ҳамҩақәа иадыркит, Џьгьарда ахәцәа Аҭарантәи абри иргоз зегьы уаҩ даҳзымҩамго амҩа дыркуеит. Уа амҩа анадыркы, иҟаҳҵагәышьоз, нас дара ҳақәлаанӡа ҳара ҳрықәлар акәын. Ари еиҿкааз агәыԥ аҟны даанымҿасӡеит Беслан. Иашьеиҳаб Руслани иаҳәшьаԥа Беслан Минаиеи дрыцны Аԥсны Афырхаҵа Владимир Анцупов Тҟәарчал еиҿкаан имаз агәыԥ иалалоит. Ҩымз ирылагӡаны Беслан уа дыҟан. Анаҩс Ӷәадаҟа дхынҳәуеит. Араҟа ҿыц еиҿкааз агәыԥ Аԥсны далалоит. Уи ашьҭахь наступление ҳәа ҳзышьҭоу ажәылара ҟалеит Кәачара, Қьаҭуан раԥхьа. Ҳара уа нас саб дахьынхоз ҳахыҵыр акәхеит, избан акәзар, аӡы акәын иҳабжьаз, иааигәан зынӡа иааныжьны ҳахыҵит, ус акопқәа ҟаҵаны, аҭыԥқәа ҟаҵаны ҳтәан, ихамларц азыҳәан. Уа ихалазҭгьы Кәтолгьы, Џьгьардагь, Ӷәадагьы иалахысыр ауан, атехника рыман иӷәӷәаны, убри азыҳәан уа иаанхеит. Ҳаб игәара нас аҩн ду рыблит, иақәԥыржәеит, сашьа иҩны рыблит, аха ҳара ҭыԥк ҳмыжьӡеит. Уантәи уахь ҳхылаанӡа анышәынҭрақәа аан, убра баагәарала иҟаҵашәа анышәынҭра, абра апозициа ҳаман. Саб иашьа дахьжыз аҟынтәи арахь иҳақәларц азыҳәан иааин, Вова ҳәа дыԥсхьеит, деибашьҩы ӷәӷәан, уа Ӷәадатәи. Убри Беслан, абри сашьеи сареи ҳавтоматқәа рыда уаҳа автомат ҳамаӡамызт, апозициаҿы нас аԥхьа ҳахьтәаз. Иҳалахысуеит абра гранатомиотла. Метрак ҳаԥхьа иԥжәеит агранатомиот. Убра Беслан рыцҳа дыԥан дцоит. Иамур аиҳабацәа хәҩык аишьцәа ҳауп, ҳа ҳҭахаргьы уара уаанхар, ҳани ҳаби убоит ҳәа. Аха иара иуӡомызт, ҳавагылан. Очамчыра араион Цегер ақыҭа ақырҭуа еибашьцәа анақәла, Беслан Агрба аӷа хәымга ихымца дахәт. Цегера анышәынҭрақәа дара ақырҭцәа нас ахьжыз рнышәынҭрақәа рҿы апулемиот ҭаргылан ирыман. Ажәылара иахьцоз уи аҽны сара сақәымшәеит, аха ҳаҷкәынцәа ӷәӷәаны иҭахеит уаҟа. Ӷәада аҷкәынцәа, Цхинҵҟара ҳҳәоит, Лашькьындара аҷкәынцәа, Ҷлоу аҷкәынцәа ирацәаны иҭахеит. Абра дырхәоит Беслан Агрба, ишьапы иақәшәо пулемиот ахы. Ишьапы шхәызгьы иҿаҳәаны дцеит ԥхьаҟа. Ԥхьаҟа дцеит, уа саб иашьа иԥа, нас Валерик Агрба, ухынҳәыроуп, иулшаӡом ацара, иҳәан, дирхынҳәит. Дхынҳәны дшааиуаз инапы ырхәеит убраҟа ижәҩахыр, еиҭа аҩбатәи аан убра деиҭархәеит. Аибашьҩы ус дқәыԥшны, уи изы агәӷьара ацәажәараҿы имариоуп, аха ахи амци ахы иҿасуа анеира агәӷьара уи ус имариаӡам, шәхаҵкы, уи ушьамхы угәы иҭибаго унанаго ыҟазароуп. Сара сахьынӡеихәаԥшуаз абри ахаҵа иахьа аӷьараҳәа иешьаран иҩызцәа рҿы даҳалагылазар ақәнаган ҳәарас иаҭахузеи, аха ани ахаҵара злоу уи игәы ишьамхы идыртәаӡом. Анаҩсан нас анхара Аахәа анхазы анхара дахылт, иҭаацәара ԥиҵеит. Аус умура ԥсыхәа ыҟам, ишыжәдыруа, аибашьра анеилгаз, ҟәрышьра ҳара ус имариаӡамызт. Амина аҵыхра, уи аҟазарагьы уигьы шәарҭа усуп, уахь ихы азикын, абас ала ихшаз ныҟәго дшааиуаз, ашьҭахьы нас, ишыжәдыруа еиԥш, 2008 шықәса рзы Лаҭаҩхаа аҭырқәцәа аус аныҟала, иара иҟазара зызкыз аус азы уи иаҳаны иаанымгылоз акәын, ишыжәдыруа еиԥш. Аԥсны архәҭақәа Кәыдрытәи аиҩхаа, Қырҭтәыла архәҭақәа рҟнытә ахақәиҭтәра алагара мышқәак шагыз, Беслан Агрба Хәаԥ Анқәабаа рчараҿ иҭаацәа иман дыҟан. Абри ижәбо авидеоҭыхымҭа аҵыхәтәантәихеит Беслан изы. Абас агәырӷьарақәа, аччарақәа, аизҳарақәа, аманшәаларақәа ргәаԥқәа рҿы иҟало. Аҷкәынцәа исарҳәеит уа, нас, абас, уаха аӡәгьы иаумҳәан, Лаҭа ҳҭалоит ҳәа, иаргьы иасымҳәаӡеит, аӡәгьы издырӡомызт. Ари иара данылбаа, Хьылатраса асписок ҟарҵон уа, иаргьы данын, официально дрышьҭит, ихала дымцаӡеит, нас аус ахьиуаз аҟынтәи аминақәа аҵхтәын азыҳәаны дырхьымӡаӡеит. Иара иҩызцәа Хьылатраса аҿы аус зуаз ԥхьаҟа ицахьан. Иара ииулак амашьына нкыланы дрыхьӡеит Лаҭа ацентр аҿы. Уа дрыхьӡоит, еиқәшәоит, уа ианеиқәшәалак, иара нас абни ихәрақәа ирыхҟьаны Краснодар мызки-бжаки абольница аҿы дышьҭан. Идавление хауан цәгьала, вертолиотла аҩада сызцаӡом, араҟатәи ҵаҟатәи аминақәа сара еиҵысхуеит, иҳәан. Уа нас ицыз иҩызцәа аҷкәынцәа ирҳәозар акәхап, ара иҟоуп, убра иҵихуеит иара 14 мина. 10 шьапылатәи узыӷраԥало иԥжәои, ԥшьба атанк атәқәеи. Убри иҵихит, убри ианиҵих ауп ианҭалазгьы атехника. Ашьаҟа уаа зегь халартә иҟазҵаз иара Беслан иоуп. Нас ихала иакәӡам, аминиотцәа ицымзи, аха еиҳарак аџьабаа ибеит. Ҳгьежьны ҳшаауаз, нас иҳаҳаит машәырланы, абас, Агрба ҷкәынак ҳәа ҳаннеи, милицейская форма, нас урысшәала исҳәоит, аха трёхцветка форма ишәын, дыздырит, абас игәы аганахь иқәшәан, акрест ихәда ихан, иханы абас ихырҵәины, 20 минуҭ ракәхарын иҵуаз ҳаннеи, уа Едуард ҳәа Шьанаа дыҟоуп, ҳгәыла ҷкәын абра Уарча дынхон, уажә дынхаӡом, Бесик Попов, Гарик ҳәа Џьапуа дыҟоуп, Ҭамаз Џьапуа, абас, абас ҟалеит анырҳәа, шәаала ҳнеип ҳҳәан, атрактор уахь ихаҳгылан, убра ҳаннеи, дкажьын спальный мешок ҳаԥшаан дақәаҳҵеит. Дҳаман ҳшаауаз, апокрышкагьы акы ԥжәеит, ус, 3 километра, наверное, ус дақәҵан дааҳгеит ҳашааиуаз, уа зегь ҳахьӡеит. Если не ошибаюсь, Агумав, иара абри военный прокурор, по-моему, был, дҳахьӡеит, УАЗик ала абас амашәыр шаҟалаз ҳаҳаит, машьынала даҳгап иҳәан. Еиҵаҳхын асиденье убрахь дҭаҳҵеит, спальный мешок дҭаҵаны, шааиуаз, аурысцәа рчасть ахьгылаз, седьмой пост ҳәа иахьашьҭоу аҟынӡа ҳанааи, рациала сҭыҵит, Мераб Борис-иԥа иахь сасит, абас амашәыр ҟалеит, дызлаҳго ҳамаӡам, авертолиот гылоуп абра сҳәеит, уаҳа акагьы аӡам сҳәан, апилот дааг иҳәан, арациа иаҳҭан, апилот иара ицәажәеит, Агәыӡеранӡа, агоспиталь аҟынӡа дылбаажәгартә иааҵеи ҳәан, абас дҳаман ҳалбааит Агәыӡера агоспиталь аҟынӡа. Аԥсны азы ӷәӷәаны аџьабаа ибахьан, знык ҩынтә дырхәхьан, дымцаргьы алшон, ихәыҷқәа хәыҷқәан, аха Аԥсны азыҳәан згәы былуаз ҷкәынан, Аԥсны ахьаа иаргьы ихьаан даҟан. Аҭыԥ дахьхалоз, гьежьын данааиуаз, егьырҭ наҟала акәара анырцәҟа, наҟалантәиуп дышгәарҭаз, уа уи аԥхьа ақырҭқәа ахьыз ҩыџьа-хҩык еибарыҩны иҵаҟьан ишцоз рбеит. Даргьы астәыла днеиуан, дақырҭуоуп ҳәа ргәы иаанагон ауп ишхысыз. Ихысыз, ҳәарас иаҭаху, иаҳҳәароуп, уи аҭыԥ аҟны ақырҭуа усҟан дааӡамызт уи амомент азы. Цасҳәан аӡәгьы димшьӡеит, ҳәарас иаҭаху, имамзаргьы гәаҟшақәан аӡәгьы димшьӡеит. Ус машәырны иаалаз. Нанҳәа мза 12 рзы аҵхабжьон Кәыдры аиҩхаа ахы иақәиҭтәын, аха уи амш ҵыхәтәантәихеит машәырла иҭахаз Беслан Агрба изы. Беслан иԥшәмаԥҳәыс Ирина Аргәынԥҳаи иареи ирааӡон ҩыџьа ахшара. Беслан иԥсы анҭаз анхара ҳәа Уарчаҟа диаст. Иахьа Анцәа ишиҳәара иҟоуп иҭаацәа, аха иара дрыгуп. Беслан иашьеиҳаб Виачеслав иҳәеит, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьа зхы ақәызҵаз Дагрбан. Кәыдры аиҩхаа аҭырцәраангьы иҭахаз Дагрбоуп. Убас еиԥш Анцәа иҟаиҵааит, уаҳа еибашьра ҟамло ҳәа азгәеиҭеит Беслан иашьеиҳаб. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, адырраҭара «Сабшалазы». Атеориатә ҵара, уи инаваргыланы апрактика, алабораториа. Ианыстудентцәоу инаркны рзанааҭ рнапахьы иааргартә алшарақәа рзаԥҵоуп астудентцәа. Рхатә ус маҷ иаҿуп, раалыҵгьы еиуеиԥшым аиармаркақәа рҿы ицәырыргахьеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агроинженертә факультет атехнологиа ҟәша астудентцәа рҵаратә процесс шеиҿкаау иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Леон Ахбеи Лана Ԥиԥиаԥҳаи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агроинженертә факультет атехнологиа ҟәшаҿы аҵара рҵоит. Ишқәыԥшугьы рхатә ус шьақәдыргылахьеит, алҵшәагьы аанашьҭуеит. Уи иаанаго рзанааҭ рнапахьы иааргеит ауп. Аҩы, ауатка, аликиор, ачаи, аефир ҟәша, еиуеиԥшым ашәырлыхқәа уҳәа ирацәоуп аус дыруло иҟарҵо. Лана дԥышәырччо илҳәоит лассы-лассы ишлазҵаауа, избан аӡӷаб агроинженертә факультет залылхыз ҳәа. Аҭыԥҳа иазгәалҭоит, ауаҩы инапы злаку аус бзиа аниба, иманшәаланы, имарианы ицааиуеит ҳәа. Ҳара зегь раԥхьа иргыланы хықәкыс иҳамоу ицқьоу аалыҵ аҟаҵароуп, лҳәоит Лана. Ҳазҭысыз амза азы ҳаҟан Кәтол ақыҭа. Ҳара ҳнапала еизаҳгеит ачаи, ҳаҟәшахьы иааганы, ҳара аус адаҳулеит, ҳлабораториаҿы иҳамоуп еиуеиԥшым амыругақәа, атехнологиа ишақәшәо еиԥш иҟаҵаны. Лана иахьа иҭылҵаауа азанааҭ гәыблыла дазнеиуеит, лгәы ацԥыҳәоит, лнапхгаҩцәа ирзеиҭарҳәо дазҿлымҳауп, ирыдырҵо ишахәҭоу анагӡаразы илылшо зегь ҟалҵоит. Апрактика иалагӡаны иҟарҵоит еиуеиԥшым арыжәтә џьбарақәагьы, уи зегьы иҷыдоу амаҭәашьарқәа амҭакәа. Иҳамоуп аҩы ҟаԥшь, сынтәагьы ҳгәы иҭоуп ҭагалан убыс ажь ҳадгаланы иҟаҳҵарц аҩы цқьа еиҳа маҷк еиҳаны. Агроинженертә факультет аҟны аҵара зҵо астудентцәа аиҳарак ақыҭара иадҳәалоуп. Уа инхоит, инҵуеит. Ҳтәыла ахьынӡанаӡааӡо еиуеиԥшым ашәырхқәа рыла излабеиоу ала, астудентцәа ашәырқәа ааганы ахархәара рырҭоит. Аԥхьа ианааҳҵалак агьама гәаҳҭоит, Аҩынтәраан ианаҳҵо, шьҭа иаҳдыруеит иагу иабзоу, ҳара ҳарҵаҩцәа иҳавагылоуп, уи зегьы иҳарҳәоит, иҟаҳҵаша, иаҳа-иаҳа еиӷьны ҳаалыҵ ҟаҳҵарц азы ҳхы аԥаҳшәоит. Астудентцәа раалыҵ цәырыргоит еиуеиԥшым ацәыргақәҵатә платформақәа рҿы. Убас, ус еиԥш иҟаз аусмҩаԥгатәқәа рҿы аҭааҩцәа иалыркааит алимонтә ликиор, лимончелло. Ари арыжәтә аҭааҩцәа ргәы иақәшәеит. Лимончелло и вино понравилось. Лимончелло очень вкусный. Ну, я сама такой делаю, домашний. Лана Ԥиԥиаԥҳа иаҳзеиҭалҳәеит ари арыжәтә хкы аҟаҵашьа апроцесс. Зегь раԥхьаӡа ҳара иаҳгоит ашәыр. Ашәырс ҳхы иаҳархәо алимон, апатырқал, иара убас амандарингьы ҳхы иаҳархәоит. Ацәа ахаҳхуеит, аспирт иӡааҳҵоит. Ҳара спиртс ҳхы иаҳархәо ԥсабаратә спиртуп. Анаҩс иҳаргылоит 15 мш. Ашәыр ацәа аспирт изаҳҵоит, избан акәзар, ашәыр ацәа иалоуп еиуеиԥшым аефир ҟәшақәа, даараӡа ирацәаны, убри аҟнытә аспирт ианӡаҳҵалак, иара афҩыха анаҭоит, иара убыс ауаҩы ианижәуа, даараӡа агьама арбзиоит. Анаҩс, 15 мш аныҵлак ашьҭахь, ҳара ашәыр аӡы иалаҳхыз иалаҳҭәоит ҳаспирт ахь, анаҩс ианеилаҳҭәалак ашьҭахь ҳара афильтрациа иахҳажьроуп. Ачеиџьыка иузаҟәыҭхуам арыжәтә, аԥсуаа ҳныҳәарақәа, ачара, аԥсра, аԥсхәра ухаҿы иузаагом иарада. Аԥсуа изы аҩы ус баша ақьаф ҟаҵара иатәымызт. Уи, жәаҳәарада, ахатә культура аман. Аԥсуаа рҿы аҭыԥ ҷыда ааныркылоит арыжәтәқәа. Арыжәтәқәа зегь раԥхьа игылоуп аҩы, доуҳалагьы аҩы анцәа ишеит рҳәоит ажәлар рыҩныҵҟа. Ҩыда аԥсуа ишәа ԥшӡахаӡом, абзиара иатәыз, ацәгьара иатәыз. Аҩыҟаҵарахь ихы хоуп Леон Ахба. Иара ибзианы идыруеит ԥшшәылеи гьамалеи ахаҭабзиара ҳаракхарц иҟаҵатәу. Ахаҭабзиара ҳаракхарц азыҳәан раԥхьаӡа акәны ажь бзиазароуп. Ажь бзиа уигьы нас аԥшаара иахьатәи амш азыҳәан ицәгьоуп. Аха ҵыԥх ажь бзиа аҳхәеит, Каберне Фран ажь асорт. Аҩы ҟаҳҵеит 100 литрак аҟара, иара ахаҭабзиарагьы даара иҳаракхеит. Иҟаҳҵон Европатә стандартқәа ирықәыршәаны, ҳара ҳарҵаҩы Алхас инапхгарала. Ашкәакәа аҩы уажәтәи аҭагылазаашьақәа рыла иаҳзыҟаҵаӡом, избан акәзар, амаругақәа рыла ҳаиқәшәаӡам, уи азыҳәан макьана аҟаԥшь аҩы ауп иҟаҳҵо. Ҵыԥх Каберне Фран ҳхәы иаҳархәеит, сынтәа ажь иаҳԥшаауала иҟаҳҵоит. Иара убас Каберне Совиньон, Саперави, мамзар даҽакы иҳақәшәо ажь ала аҩы ҟаҳҵоит. Леон Ахба иахьа гәҭакыс имоуп ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭаҿы иоуа адыррақәа еихаҳаны, еизырҳаны, изанааҭ аҿы ахархәара рыҭара. Арԥыс аҵара шиҵогьы аус иуеит иҭаацәа ирымоу аҩыҟаҵаратә наплакаҿы. Ҳара ҳҭаацәараҿы Калдахәара ақыҭа ҳхатәы наплакы ҳамоуп. Иара убра аус сулоит, аҵара саналгалакгьы убри иаҳа еиӷьаҳтәырц ҳҭахуп. Аҩы, иара убас ауатка, иара аликиор алимончелло, аха зегь раԥхьа игылоу аҩоуп. Ҳаԥхьаҟа иара нас Аԥсны ахәаахәҭра акәымкәа, иара убас Урыстәылагьы ҳҩы ықәҳаргылар ҳҭахуп, аҭагылазаашьа зыҟоу еиԥш, игәаҳҭап, иҟанаҳҵап. Астудентцәа реихьӡарақәа зыбзоуроу арҵаҩцәа роуп. Дара атеориаҿы идырҳауа адыррақәа шьақәдырӷәӷәоит апрактикатә сааҭқәа рҿы. Уи азы ауниверситет аҿы аус ауеит алабораториа. Уаҟа ирацәоуп иззааҭгыло инарыгӡо аҭҵаамҭақәа. Астудентцәа иҳамоу зегьы азҿлымҳа бзианы ирымоуп, избан акәзар, дара азанааҭ налырхуаз ирҭахон, занааҭс дара аԥхьаҟа аус ахьыруа заанӡа ирдыруан. Убас исҳәар алшоит, дара рызегьы зҿлымҳауп. Аԥсабара иалҵыз ҳара иҟаҳҵоит ашәырӡқәа, ҳара иҟаҳҵоит ачаи, ҳара иҟаҳҵоит аефир ҟәшақәа, иуҳәар алшоит, иҵегьы иҟаҳҵоит арыжәџьбара, аԥсуа ҩқәа. Ҳара нас ус анаплак ду ҳакәӡам, ари нас аҵара ҟәшоуп, уи азыҳәаны ҳара ҳлабораториаҟны ус иуҳәар алшоит, рацәак идумкәа убас иҟаҳҵоит. Насгьы иахьа Аԥсынтәыла инхо ауаажәларгьы агьама рбахьеит, иргәаԥхоит, ибзианы ирыдыркылоит, уи ҳара иҵегьы астимул ҳанаҭоит аҟаҵара. Иҟоуп Аҟәа азҟазаратә платформа Гәыма, Убраҟа напхгара азҭо ҳара иҳаԥхьоит ацәыргақәҵақәа аныҟоу, астудентцәагьы ҳаргьы ҳҽалаҳархәуеит, убраҟоуп Аԥсны инхо, аҳҭнықалақь инхо ирбарц зхылшо, иҭҳажьуа. Ҳзыҿцәажәоз астудентцәа ирҳәеит ргәы хыҭ-хыҭуа аҵара шықәс ҿыц алагара ишазыԥшу. Избанзар, гәҭакыс ирымоуп рнапы зларымкыз еиуеиԥшым ашәырқәа рырҩареи аӡы хаақәа рыҟаҵареи рҿы рхы ԥыршәарц. Уи аҟны ақәҿиара дуқәа рзеиӷьаҳшьоит. Шьазина Ханагәаԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Роберт Ламиа, адырраҭара «Сабшалазы». Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Оҭар Лакрба иԥсҭазаара далҵижьҭеи ҩышықәса ҵит. Оҭар Ночи-иԥа иџьабаа акыр ирацәан Аԥсуа радиои ателехәаԥшреи русура аиҿкаараҟны. Зегьы ирзааигәаз, ауаҩра злаз, зхы-зҿы зхаччоз Оҭар Ночи-иԥа досу иацәажәашьа дақәшәон. Алафи алахҿыхреи зцыз Оҭар Лакрба иҩызцәа ргәаҵаҿы еснагь дуаҩы лашаны даанхоит. 63 шықәса дшырҭагылаз акоронавирус чымазараҿк иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит Оҭар Лакрба. Иара диит 1958 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭан. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт аҟны иҵара анахиркәша, арра маҵзура ашҟа дыргоит. Убри ашьҭахь Оҭар Лакрба раԥхьа дикторс, анаҩс корреспондентс аусура далагоит Аԥсуа радио аҟны. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Оҭар Лакрба аԥсуа телехәаԥшраҿы мҩаԥгаҩыс дыҟан, атематикатә программақәа дырредакторхадан. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада лхаҭыԥуаҩс аус иуан. Оҭар Лакрба иԥсҭазаара даналҵ, хьаа дуны ирыдыркылеит Аԥсуа телерадиоеилахәыра анапхгареи аколлективи. Ҟәшак аҿы аус еицаауан. Усҟантәи аамҭазы, аиашазы, аинформациа аиурагьы уадаҩын, аҭаҩрагьы иаҳагьы ауадаҩрақәа аҵан. Аха абарҭқәа зегьы Оҭар Лакрба оумашәа ицааиуан иара, иҿабызшәагьы бзиан, иҿцәажәара хаан, аинформациа аус адулара маншәалан иара ишиҭахыз еиԥш есымшагьы иқәҿион. Убасҟак зегьы дырзааигәан, ацхыраара риҭон, илшоз ала, хабалак иара аусура анҭыҵгьы, есымша аиҩызара аганахьала уиқәгәыӷратәы акәын есымша дшыҟаз. Ауа бааԥс Оҭар ахуҳәалак есымша дҳавагылан, ҳаивагылан, убри аҟнытә иара игәалашәара дыздыруаз, хаҭала сара ҳгәаҟны наӡаӡа иаанхоит. Оҭар Лакрба иџьабаа ахәыршьахьан Аԥсны аиҳабыра, ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, Аԥсны зҽаԥсазтәыз журналистын. Иара игәалашәара наунагӡа ргәаҵаҿ иаанхоит дыздыруаз зегьы. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ирацәаҩуп ҳқыҭақәа рҿы акарпыжә аазрыхуа анхацәа. Иҳәатәуп ари аус акыр шықәса иаҿу рнапахьы ишааргахьоу, аха иагьа ус акәзаргьы, иҟоуп уззымиааиуа афакторқәагьы, аԥсабаратә цәырҵрақәа. Изеиԥшрахазеи сынтәа анхацәа раарыхра, ирацәоума, ахәԥса зеиԥшрои? Арҭ азҵаарақәа рҭак анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Акарпыжә абзиабаҩцәа рзы ари аҭыԥ џьанаҭуп. Избанзар, араҟа ауп иахьрызҳауа ԥшшәыла ииаҵәоу, гәаҭала иҟаԥшьу, ихаау, аӡы рацәа злоу, сахьала ухызхуа акарпыжәқәа. Иамоу агьама хаа иабзоураны, акарпыжә ашәырқәа ирхырыԥхьаӡалоит. Абаҳчааӡаҩцәа ракәзар, ари уҭраҭыхуп ҳәа азгәарҭоит. Аха акарпыжә аҟаԥқәа рботаникатә ҭаацәарахь иаҵанакуеит. Ҳтәылаҟны имаҷҩым ари акультура хкы ааӡара знапы алаку аԥхын. Убарҭ дыруаӡәкуп 62 шықәса зхыҵуа Мурман Гергаиа. Иара дынхоит Кацеиқыҭ. Анхаҩы гектарк иназынаԥшуа адгьыл аҿы ихатә џьабаала акарпыжә ааирыхуеит. Ари са схәыҷны саагылеижьҭеи абри саҿуп, уахь инхозгьы Лашькьындар ақыҭоуп. Убрагьы абри аасрыхуан. Абри ибоит гектарк ауп, аџьабаа цәгьахеит, амш иамуит зны ақәа, зны амра. Ари иаргьы иақәшәароуп, аҟара бзиа ибаӡом абри амш цәгьақәа. Шоура иаҳа иачҳауеит. Ари Каристан ахьӡуп. Ажәлагьы ахә цәгьоуп, иара цырак џьамаҭ иаԥсоуп. Уи ара иаашәхуа мамзаргьы ҳәаан? Мамоу, мап, наҟ, уахь Москвантәи исааргоит. Абри ҳанҵрамап, иаҳа иачҳауеит, иара аҟәараҿгьы иҟало. Бзиа иамбо мыжда абри амш цәгьоуп. Мурман Гергаиа иаалыҵ азҿлымҳара амоуп, аахәаҩцәа идҵаалоит, аҭыԥантәи аџьармыкьахь инаргоит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аҽны аҽаҩра аиҳарак хырххьан. Анхаҩы иазгәеиҭеит, ҭаацәала ари аус аҟны махәҿала еидгыланы ишеицхыраауа. Даара аус цәгьан, аха иалҵгәышьо иҟаҳҵеит. Абыжьгьы исырманшәалеит, иҟасҵеит аҭыԥ. Изгоит абри амагазинқәа рахьгьы, ахәыҷқәа инаргоит, уахь иаларҵо цеит, убас иҟоуп. Ус агазельқәагьы аауеит ҵыԥх, почти агазельқәа роуп изгаз. Но аџьармыкьахь, зегьы уахь. Иуқәшәо дшықәшәо иԥсеит. 30, 35 ара иқәгыланы ирҭиуеит, аха ҳара 40-ҵәҟьа ҳаиҳара 30, 35 роуп. Ари акультура хкы ааӡара, хымԥада, аџьабаа рацәа ацуп, аха зегьы ирхадоу аԥсабара алшара ҳанаҭароуп акырпыжә аарыхраҿы, избанзар амш цәгьақәа ԥырхагахоит ҳәа азгәеиҭеит анхаҩы. Сынтәа Мурман Гергаиа илаиҵеит имаҷымкәа акырпыжә ажәла, аха рыцҳарас иҟалаз, ԥхынгәымзазы иҟаз амш цәгьақәа ирыхҟьаны уи ахәҭак аӡы аԥырхага анаҭеит. Аџьабаа ҳбагәышьеит, абас аӡы ааит, наантәи аӡы ҭаламыз иҿыцны иҭеит, иагеит. Сынтәа имаҷхеит, аамҭа иамуит, ҵыԥх еиӷьын ҵыԥх. Гектарк иҿыцроуп, 60 батон аҟынӡа ианаало иҟалароуп. Аҳәзакь асахьа зымбазгьы дауп акарпыжә. Иблит, аӡы ықәлеит, ицәыбжьысит аҷкәынцәа акаамеҭ. Ари ахәышәтәра мыжда аҭахуп иара акаамеҭ. Иаҳхәышәтәуан где-то 20-нтә, 30-нтә ара иухәышәтәроуп. Мамзар ицәыӡуеит. Ҳҭыхрақәа ирыццо ҳаҭааит Аҟәатәи аџьармыкьа. Аԥхын араҟа уахьынаԥшлакгьы улаԥш иҵашәоит ԥшшәы рацәала, агьама хыркыла еилаԥсоу, уҿаӡы аазго ашәырхқәеи ауҭраҭыхқәеи. Хымԥада, ашоурақәа аныбааԥсу аахәаҩцәа еиҳа азҿлымҳара арҭоит акарпыжә. Аџьармыкьаҿы иуԥылоит аҭыԥантәи аалыҵ еиԥш ҳтәыла анҭыҵынтәи иааргогьы. Соломон Ҳараниа 18 шықәса ҵуеит акарпыжә аҭира инапы алакуижьҭеи. Иара уажәы ииҭиуа акарпыжәқәа аӡҩыбжьа ихырхит. Акарпыжә аҭыԥантәи ауп, аӡҩыбжьантәи иааҳгоит иаахәан. 30, 33, 35 аҟынӡа анаҳшәагьы ауп. Ари иаахәан иааҳгоит ҳасабжьын раҳауа, иџьаршьар ауеит, аха акоммунист партиа анаҟазгьы убыс иҟан, анхаҩы 30 тонна ааирыхуеит, аҭира дахьӡаӡом, абас ириҭоит, нас ирҭиуеит хәҭа-хәҭала. Ашьынкагь шәымоуп, ашьынка абантәи ажәгәа, уигьы аӡҩыбжьантәиума? Мап, ашьынка ҳа иаҳтәӡам, Урыстәылантәи иааргоит. Ахә цәгьоуп ашьынка даара, иаазхәогьы ирцәуадаҩуп. Убригьы убысоуп, 60 ҳәа иҳарҭоит, 80, 85 иаҳҭиуеит. Акарпыжә шаҟа ҳәа ишәҭиуеи? Ҳара иаҳҭиуеит 40, 45. Иахьатәи амшала убыс иаҳҭиуеит. Акарпыжә ауаҩы игәабзиаразы ихәшәуп ҳәа азгәарҭахьеит амедицина аусзуҩцәа. Убас акарпыжә бзиоуп зшьа маҷу ауаа рзы, артрит, агәхьаа, агәаҵәа, ашьақар, ахаҳә чымазара змоу рзы. Аҭиҩцәа, аахәаҩцәа зладырԥхьалаша рхатә ԥҟаррақәа рымоуп. Соломон Ҳараниа иажәақәа рыла, аҭыԥантәи аалыҵ аиҳарак иашьҭаҵаауа ҳтәыла ауааԥсыра роуп. Зегь иара иаҳау ҳашәҭ рҳәоит, аԥсуаа раарыхра акарпыжә аганахьала даара пату ақәырҵоит, гәахәарыла иргоит. Акарпыжә бзиа шԥалхтәу, иарбан ԥҟаррақәоу изықәныҟәо? Акарпыжә бзиа уа иахьхухуа убри ала ухыроуп. Умҩашьакәа иалухыроуп, уҩашьар, абра изҭиуа изыҳәан даара иуадаҩуп. Акарпыжә бзиа ааганы иануҭиа, даара уманшәалан ибзианы аус ууеит, избанзар, урдыруеит, урҵоит иаразнак. Абри Урыстәылантәи иаарго, нас, уигьы уажәы ҳарџьар иашаӡам, избанзар, аԥсуа аҷкәынцәа иааргоит, аха дара аӡәгьы иаламсааит, аҭыԥантәи акарпыжә аҟалара хәыҷӡак иагзаргьы, агьама иаҳа сара пату ақәсҵоит, иаҳа сазыразуп. Убысгьы ыҟоуп, агәаанагарақәа змоу рацәаҩуп, аҭыԥантәи акарпыжә иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Акарпыжә бзиа аԥшралагьы иудыруеит, уанаслак иҵаруа абжьы ахылҵуеит. Мышкы иалагӡаны 300, 400 кьыла ҳзыҭизар, даара ибзиаӡан, ҳхәаахәҭит ҳәа иԥхьаӡоит Соломон Ҳараниа. Ҵыԥх иаҳа еиӷьын, избанзар, иаҳа ахә маҷын, ажәлар иаҳа ишьҭырхуан. Уажәы 10 кьылак иҟоу, 12 кьыла иҟоу акарпыжә 500-600 мааҭ иаԥсоуп. Абри аус саҿуижьҭеи аурыс икарпыжә сымҭиӡац. Аҭиҩ иажәақәа рыла, есышьыжь русура хацдыркаанӡа алабораториа аусзуҩцәа раалыҵ ахаҭабзиара гәарҭоит. Анаҩс ауп азин анроуа аҭиразы. Аслитра амц хәы амазар, иудырҭиӡом. Иудырҭиӡом. Аҭыӡшәала ухыргьы иааиуеит, Уқәымҵарада ԥсыхәа мҩоу, убри рзы аҭагылашьа урҭоит, алабораториа иргәанаҭоит. Агәыла ақәла ауаҭахра анааидтәало, аԥхынтәи ашоурақәа раан лассы-лассы гәырххаагас ирымоу, ихаау, сахьала ухызхуа акарпыжә ауп, лҳәоит ҳзыҿцәажәаз аахәаҩ. Вот здесь вот уже не раз покупали вкусные местные арбузы. Если честно, никогда не спрашиваю даже, сколько сейчас арбуз стоит. Знаю, что хочется всегда большой арбуз, это где-то килограмм 8, чтоб хватило на семью, соседей угостить. Выбирать особо не умею. На свежий смотришь, хвостик чтоб был свеженький такой, чтобы он хрустел и был сладким. Акарпыжә ааӡара иагьа аџьабаа ацзаргьы еиӷьу абаҟоу, анхаҩы иџьабаа баша ианмыӡуа, иаарыхра бзабааны ианиԥыло. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра аҟны иазгәарҭеит сынтәа иарбаз аплан инақәыршәаны акарпыжә алаҵара шымҩаԥгаз. Уи ажәла 261 гектар иахьрыҵанакуа еилаҵан, иазыԥшуп 8000 тонн аҽаҩра. Это немного больше. В прошлом году было около 7000 тонн, в этом году до 8000 тонн. То есть, ну, средний показатель у нас как бы стандартный, около 7-8, бывает и до 9000 тонн. То есть мы получаем пахчевых культур. С выходом наших производителей на рынок цена будет снижаться. Абасала, акультуратә уҭраҭыхқәа рахь иԥхьаӡоу акарпыжә раԥхьаӡа атәым дгьылқәа рҿы ицәырҵзаргьы, уажәы уи аракәақәа Аԥснынӡагьы иааӡеит. Араҟа уи аарыхра маншәалан имҩаԥысуеит, избан акәзар, аҳауатә ҭагылазаашьа зеиӷьыҟам ала ишьақәгылоуп акарпыжә аарыхразы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Инал Хәынџьиа, адырраҭара «Сабшалазы». Аҟәа ихацыркуп астолтә қьаҭымпыл азы раԥхьатәи Афедерациа Ахада Омар Кәарҷиа игәаларшәара иазку жәларбжьаратәи атурнир. Атурнир иалахәуп Аԥсны араионқәа рҟынтә аспортсменцәа, иара убасгьы Урыстәыла арегионқәа жәпаки Аахыҵ Уаԥстәылеи рҟынтә акомандақәа. Аицлабрақәа шымҩаԥысуа Асида Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Омар Кәарҷиа игәалашәара иазку астолтә қьаҭымпыл азы жәларбжьаратәи атурнир 15 шықәса ҵуеит ҳтәылаҟны еиԥҟьарада имҩаԥыргоижьҭеи. Ахәмаррақәа хацыркын ҳазҭоу амза 10 рзы. Атурнир аартра ацеремониа мҩаԥысит нанҳәа 11 рзы. Аспорт усмҩаԥгатә аартра иалахәын аҳәынҭқарратә спорттә еилак ахаҭарнакцәа, Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рзы аилак ахада Ельза Ҳагԥҳа, Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе, иара убасгьы Омар Кәарҷиа иҭаацәеи иҩызцәеи. Омар Кварчия вносил большой вклад в популяризацию данного вида спорта. А сегодня это делает, продолжает это большое дело его семья, близкие родственники. Мы вас всех искренне поздравляем с открытием. Хотим, чтобы каждый из вас проявил себя с хорошей стороны. Иара убасгьы аицлабра аартраҟны аспортсменцәа рҿаԥхьа иқәгылеит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе, аполитикатә уаажәларратә усуҩ Абесалом Кәарҷиеи. Желаю вам всем удачи, победы. Спасибо, что нашли время и приехали из Российской Федерации. Турнир вот имени Омара Кварчи, он имеет продолжение, и сегодня её юбилейный день, и география расширяется. Нам это очень приятно видеть. Огромное спасибо, низкий поклон всем участникам и организаторам этого соревнования. Аԥсны астолтә қьаҭымпыл афедерациа ахада Беслан Карчаа иазгәеиҭеит атурнир зҽалазырхәуа рхыԥхьаӡара есышықәса ишеизҳауа. Сынтәатәи ашықәсаз акәзар, Урыстәыла арегионқәеи Аахыҵ Уаԥстәылеи рҟынтә арахь ааԥхьара змоу шмаҷым. Аԥснынтәи акоманда ахәыҷқәа иаҳа ирацәахеит ҵыԥхцәа раасҭа. Уи азыҳәан, иуҳәар ҟалоит, Аԥсны хәыҷык амҽхакгьы арҭбааит, астолтә қьаҭымпыл 80-ҩык рҽаладырхәит ахәыҷқәа, еиҭа адуцәа рыбжьара уаҵәы ҳалагоит, урҭ макьана иаауа рацәоуп Урыстәылантәи, 50, 60-ҩык рҽаладырхәуеит ҳәа абас ҳаԥшуп. Атурнир мҩаԥыслоит нанҳәа 13-нӡа. Уаҟа рҟазара аадырԥшлоит 150-ҩык рҟынӡа аԥқьаҭымпыласҩцәа. Урҭ рыбжьара ахәыҷқәеи адуцәеи. Жәларбжьаратәи атурнир еиҿыркааит аҳәынҭқарратә спорттә еилаки Аҟәа ақалақь ахадара аҿари аспорти рзы аилаки Аԥсны аԥқьаҭымпыл афедерациеи. Асида Саӷариаԥҳа, Роберт Ламиа, адырраҭара «Сабшалазы». Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы иашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.